Tes tes.
Salam. Selamat hari Minggu Madita Saluhutna. Majelis Parhalado Hagabe Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas dohok tamu namar minggu di bagasan gerejon suwak songoni saluhutna ruas na mengikuti ibadah di bagas tabi melalui live streaming. Selamat hari Minggu, jala horas, jala selamat beribadah madihita. Tapuji matuhatta, marede mahita sanede huria nomor 557 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Parangehon hamuma na tama di Tuhani, mar guru tu sadok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite saluhut ulaun na dinggan. Oloy hamuma Jehovah mar hite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona mar hite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala para si roha. Upaserep hami roha nami di jolum jala hupang itu hami tuho. Saya lehon asini roham mangguhi roha nami. Jala sordangi roha nami marhite-hite tordim. Asalam hutinggal hok kami nasa dosa nami. Jala hutangihon hami hatam nabadiai. Saipayan mahatam di bagasan roha nami, asa mar parbue na dinggan hami, hupangido hami saluhut nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tapuji Tuhata maredehita sanede huria nomor 706 ayat sada dohot ayat 2. Yesus, Malu
Tangihon hamuma patik ni dibata. Ima sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudo natorasmu. Asa martuaho jalaliling mangulu di tano nanilehon ni Jahuba di Batam diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakku. Patik pawaluhon unang ho manakko. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hatana sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ima sahatna. Atau ngrak mangidugugo mahita tutuhata di bata, laho mangulahon nahubbar tu patik nai. Ali Yahuba di bata, as pergugui mahami, mangulahon nahubbar tu patik mi. Amin. Tak puji Tuhan ta, redehita sana duhuria nomor 174 ayat 1 dohot ayat 2. Tato poti ma dosatta tua dupani dibata martang yang mahita. Ali Tuhan dibata amanami parguguna suatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubuh
Jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian aka dalammu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot dosa ni haposon nami. Dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobbar tu asin ni roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. Sungunod do pakaholong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasade di lehon. Asa unang magu ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Hasa nga puma di debata na di gijang. Amen. Marede hitasane dehuria nomor 610 ayat sada dohot ayat 2. Tabi gima hatani debata turpu epistel di hari mingguon imana tersurat di buku Heber bidu 10 tolu ayat sada sahatu ayat tolu tajahama marsika soren
Manuktong ma holong ni roha di dongan. Unang halang guson hamu pertemuan ay marhitesyan ni hiado ditamui halak akka seru-seruan so pamotoan na. Ingot hamuma akka tarhurung songon narap tarhurung. Songoni akka natumaw na porsuk ay dohamu di bagasan daging. Ima sahat na. Martua do akka natumangihon hatani debata jala naupyopsa. Amin. Tapu jitu hatta marede hiteseno ede huria nomor 700 sada ayat sada dohot ayat 2. Haporsiot tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw ni sadok partiyon rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na sohatu dosan natu mo palangi doho tano. Ahu porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianto di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hudlu tu siamu ni debata Jahuba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate ahu porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasesan ni dosa doho dihatai na maddok mulak mangulu sogut daging ni halak na umate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tabege matikting na masa dohot na nang si pamasaon di tunga-tunga ni huriata di bagasan mingguon. Shalom. Jahamajo tikting di tonga-tonga ni huriata na parjulo koinonia 2.1 sermon parhalado pada hari Selasa 26 Oktober 2021 masuk
pukul 17.00 WIB. Bagian 3 Marturia, persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 24 Oktober 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop telah disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan tidak dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk masing-masing. 3.3 Pelian Namar Boho. Pada hari ini Minggu 24 Oktober 2021 di dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan Namar Boho untuk keperluan dana pensiun HKBP Pusat. Bagian yang kelima, pemberitahuan persembahan distrik. Pada hari Minggu 31 Oktober 2021 yang akan datang kita akan mengumpulkan persembahan distrik untuk keperluan anggaran distrik. Mari kita memberikan yang terbaik guna pelayanan di distrik kita. 5.2 Rapat Pendeta Hatopan. Rapat Pendeta Hatopan HKBP 2021 dilaksanakan secara hibrid, sebagian hadir di Sipoholon dan sebagian lagi berkumpul dalam satu tempat. Distrik 18 Jabar Tengdie akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin sampai dengan Jumat, tanggal 25 sampai dengan 29 Oktober 2021 bertempat di Hotel Jayakarta, Jalan Insinyur Haji Juanda, nomor 381A, Bandung. 5.3 Pemagaran lahan gereja. Sesuai dengan kesepakatan bahwa lahan di samping gereja yang sudah dibeli akan ditembok atau dipagar secara permanen supaya bisa dimanfaatkan secara maksimal. Dana awal pemagaran diambil dari sisa penggalangan dana COVID-19. Untuk mendukung kekurangan dana pembangunannya, Huria kita memohon partisipasi jemaat, baik uang cash maupun material bangunan. 5.4 Pesta Gotilon 2021. Sesuai dengan program dan anggaran tahun 2021, maka gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon berupa pesta amplop. Kegiatannya akan diadakan pada hari Minggu 7 November 2021 dalam setiap kebaktian. Adapun teknis pelaksanaannya akan ada penjelasan panorangion dari para tahun setelah pembacaan warta jemaat dalam setiap kebaktian. 5.5 Kebaktian Padang Seksi Parupuan. Pada hari Kamis 4 November 2021 yang akan datang, Seksi Perempuan akan melaksanakan kebaktian Padang di Lembang. 5.6 Youth Teaching Naposo. Naposo Bulung akan mengadakan youth teaching atau kelas akademik yang bertujuan untuk membantu remaja HKBP Jalan Lurah, khususnya kelas 9 SMP dalam proses pembelajaran di sekolah dan membantu remaja mengembangkan pengetahuan dalam bidang akademik. Youth Teaching akan membuka mata pelajaran yang terdiri dari matematika dan bahasa Inggris. Pendaftaran Youth Teaching melalui link Google Form yang sudah dibuka pada hari tanggal Minggu 24 Oktober 2021 sampai dengan 31 Oktober 2021. Bagi remaja yang berminat dan ingin mengetahui lebih lanjut dapat menghubungi Ivan Jeremy, tertulis ada kontak personnya, dan Kathleen Situmorang. 5.7 Kegiatan SIDI atau Perguru Malua. Jadwal pelaksanaan SIDI untuk tahun 2021 adalah sebagai berikut. Bagian A, ujian tulis 24 Oktober 2021, ujian lisan bersama orang tua Jumat 29 Oktober 2021 pukul 15.00 WIB. Dilanjutkan dengan kebaktian pemberangkatan pukul 18.00 WIB. Bagian C, naik SIDI hari Minggu 31 Oktober 2021 dalam ibadah siang pukul 10.30. 5.8 Panitia Natal 2021 dan Tahun Baru 2022. Pada hari ini Minggu 24 Oktober 2021 dalam kebaktian pagi tadi sudah dilantik Panitia Natal dan Tahun Baru sesuai
yang tertulis di bawah ini. 5.9 Rapat Panitia Natal 2021 pada hari Senin 25 Oktober 2021 pukul 19.00 WIB akan dilaksanakan rapat panitia Natal dan Tahun Baru bertempat di Gedung Sekolah Minggu. Dimohon semua panitia mengikuti rapat tersebut. Songonima tikting di tonga-tongani huriata tuhatta mamasu-masu hita saluhutna. Pasahatami matiki tu parartau. Horas marihda saluhutna amanginang hahanggi pinaribut. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Son manguduti tikting naung jinaon ni parhaladut anak keningan. Taringot tu pesta gotilon nanaik patu paotta ima di tanggal 7 November 2020 sada. Perlu patorongon nami tuhita hamu ama nami do ina nami. Suaksoni anak on nami na posobulung khususna naung gerejo. Di rapot huria di tahun 2020 sada ditetapok kuriatta do songon sumber dana lao mendanai operasional ni huriatta selama 2020 sadaon parohon hepeng 125 juta rupiah. Mulu tabereng do wartani huriatta masalah keuangan terlungo bisongon sadarion tertulis madisan mar 257 juta rupiah sekian. Jelas songoni do terus status ni keuangan ta bulan per bulan. Jadi mulutuk peta patupa pesta gotilon amanginang di tahun 2020 ada di tanggal 7 November nanaing ro. Mulutung dapat tapi 125 juta rupiah. Total ma epeng nihuriatta mar 222 juta rupiah sekian. Soal gambaran pengeluaran upatorak kami hampir do huriatta membutuhkan dana pengeluaran 1 tahun baru Januari 2022 mar 427 juta 890 ribu. Jadi mulutuk peta batu pesta gotilo namang di tanggal pituon. Tong dope defisit huriatta hampir mencapai 41 juta rupiah sekian. Jadi ido amang na perlu si patorangon nami memang pesta gotilonon tang napola asing be di huriatta khususna HKBP. Tong do di patu pohon hera songos sada lau mengelului dana untuk operasional ni gereja masing-masing. Jadi ubuk tu sia manginang sian hami MPA ni huriatta HKBP Jalan Nurat Cimahi mangido do tu kita saluhna asa manian mar partisipasi hita lau manupai huriatta on asa mardalat do denggan. Jala memang adong do piga-piga program naso terprogram pun di rapat huria di tahun 2020 sada tentang pengeluaran. Hubah turak kami sautik songon rapat pendetata di hari marsugut nak tuarina nengro dan adok pola dicantuk pun biaya disi alai paur hatotta dopa ditata lamang ihuton rapat pendetai. Ubuk tu siamang do tamu aman inang sok songonai anak kon nami na posobulung song teknis ni pengumpulan ni amplop pesta gotilon patu pautama di tanggal 7 November 2020 sada di setiap kebaktian sesuai dengan OEK masing-masing. Biasanya tapatu pado pesta songon namangguarhon pesta gotilon. Alani kondisi ni negara tasaunari dang memungkinkan dobe idoban nami lalui amplop tapatupa jala tapasahat di tiki kebaktian. Jadi amplop anon didistribusikan akasitu awek ta masing-masing matu bagas tabe tajalo masa godang ni godangna taisi masa godang ni godangna sian ias ni rohatta marhite tangyakta tanggang pasu-pasu nanilion itu hatta tuhida ganup marsada-sada hamidang mamaksa amang hamidang mamaksa inang sok songuni anak kon nami na poso bulung alai songod dia mapasu-pasu na tajalo tutu hatta siat tu hatta naman ipat sa tao bulunon
tapasaha may marhiti-hiti ias dohot marhiti-hiti tangyakta tu debata asanggiat na tapasahati marhahonani tulomo di rohani debata laupakkan ni huriat dato katiki nanaing roh. Jadi pos marwat tainang tada sonido nak kami saluhut na parhalado ni huriat ta masih tu paham mahita manupahyak kana ulia nadenggan obar tulomo di rohani debata laupatu bahon akka rencana ni huriat ta marsangat madebata marupulu marlas ni roh mahita tuhat tama nama masuk-masuk hita ganuk marsada-sada diak kaulauta nang dibagasta ganuk marsada-sada oras songoni masongon panorangos yak kami tuhat tama nama masuk-masuk hita butima. Mari mahita sene di huria nomor 170 alu membuka sene sada huhut pasahat pilihan na parjulu. Dameni debata na sumurung sian saluhut naruha imana mangaramoti ati-ati doho pikiramu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Jala sahak mata benami di hamu akadabang dainang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus narak marminggu secara live streaming di bagasan minggu sadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Jala topik ni minggu ta di bagasan sadarion ima manotong marholong ni roha di dongan hidup rukun dengan sesama. Hatani debata tersurat mai sian 5 Musa pidu 24 ayat 10 pitu sahatu ayat 10 walu 5 Musa pidu 24
ayat 17 sahatu ayat 18 alai hujahama sahatu ayat 22 sonon ma hatani dibata dang jadi papelonmu uhum tu halak dagang dohok tudak danak nasopot somarama jaladang jadi buatonmu ulos ni paropuan nama balu pahen sikoram ikon paingot ingoton ni roham tahe hatu bandoho na jolo di Mesir hape nunga ditubus Jahoma de batam ho siani alani ido ubahin hudokon ho mangulahon sisongoni tung sura naung sun digotil ho sigotilo mi di haumam hape lupa ho di sada tibalan tinggal di haumam dang jadi ho mulak mangalapsa ikon halak dagang dakdanak na sopot somarama doho parapuan na mabalu na punasa asa pasu-pasu ni Jahuba di batam ho di salhut ulaw ni tangamu iadung sudah dijukiti ho parbue ni hau jetunmu dang jadi ulahommu madiori akadak danakna akadak-kadak ikon halak dagang dakdanak nasopot somarama dohot paropuan nama balu nama napunasa iadung sudah ditapuho parbue ni porla anggurmu dang jadi ulahommu madjob putih halak dagang dakdanak nasopot somarama dohot paropuan nama balu nama napunasa ikon paingot ingoton ni rohamdo hatu badohon nang hon na jolo di tanah Mesir alani ido ubahin hudokon ho mangulahon sisawoni bahasa Indonesia janganlah engkau memperkosa hak orang asing dan anak-anak yatim juga janganlah engkau mengambil pakaian seorang janda menjadi gadai haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di Mesir dan engkau ditebus Tuhan Allahmu dari sana. Itulah sebabnya aku memerintahkan engkau melakukan hal ini. Apabila engkau menuai di ladangmu, lalu terlupa seberkas di ladang, maka janganlah engkau kembali untuk mengambilnya. Itulah bagian orang asing, anak yatim dan janda, supaya Tuhan Allahmu memberkati engkau dalam segala pekerjaanmu. Apabila engkau memetik hasil pohon jaitunmu dan memukul-mukulnya, janganlah engkau memeriksa dahan-dahannya sekali lagi. Itulah bagian orang asing, anak yatim dan janda. Apabila engkau mengumpulkan hasil kebun anggurmu, janganlah engkau menggandakan pemetikan sekali lagi. Itulah bagian orang asing, anak yatim dan janda. Haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di tanah Mesir. Itulah sebabnya aku memerintahkan engkau melakukan hal ini. Demikian firman Tuhan. Amang inang nadi haolongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata di bagasan sadarion macai menarik. Jala hata ni debata di bagasan tikon ima nagabe sulu-sulu. Doho sada pangajarion nau marga di bagasan nguluta taringot tu ahado nagabi si bahenota jala songo dia do pabahenata tua kadongata na humaliang jala songo dia do ikon nguluta samarguna hita tu debata jala gabe pasu-pasu hita tua kadongata humaliang. Banyak orang tak mengerti hanya hidupnya yang dia jalani, dan banyak orang yang tak memahami bahwa hidup kita, hidup dia sendiri ternyata bukan untuk dirinya, melainkan hidupnya adalah untuk Allah dan juga menjadi berkat bagi orang. Gudang dohala na sumartoy. Idahamuma ada orang soro pandemion dangarong jol manuaing jala hudok komma lamoru do jol manuaing lahom paratehate hona kadungan na. Ada orang so pandemi.
Bahasa hudakoni jalamuki perahita tanpa sadar ada orang ro pandemi nala melanda haportibion terlumobi melanda negara do bangsa tahun ra gudang do hita na cuek marado po na kadungata da ida alay pola sobinoto tatatap alay pola sutahurupi dang tuburo halau mangurupi alay holan na buhama laho pasunang-sunakot diri idoban na hiado hujami tahun di bagasan Jambi tadi tonga-tonga ni hurion moleate bodohotan nang di bagasan situasi pandemi merubah total bagaimana sebenarnya jiwa sosial kita. Ala memang adong dosada psikolog Marguar Erik Erikson nama dok di bagasan pembukuna bahwa perkembangan manusia mengemukakan bahwa perkembangan kepribadian seseorang itu bisa dilihat dari pengalaman sosialnya. Dengan do parbahenanna itu bisa dilihat dari pengalaman kehidupan sosialnya. Molo halakna olomo rohana mengurupi. Ingat muda, orang yang suka membantu tak perlu pencitraan dan pamer. Nahana nilion tangan siamumu, unang ibo tangan apirangmu. Adong do kelebihan dohot positif napat na taputik nuang di banggasan pandemion. Na baru-baruon lam gudang halak na mangurupi. Nirupan marhite-hite ekonomi ala memang ala pandemion morudo akka pacarian ni akka dongata adong do naikon diputus kerja ala memang perusahaan ini dang mampu ala di bagasan situasi pandemi nuangon yang membatasi jam kerja dan membatasi manusia-manusia yang bekerja di dalamnya. Ali moliate mak gudang akan nanirupan alay negatif na gudang akan merasa naikos perlusi rupan HP imana pe dang patut diurupan adong dui lam tabbado hubereng nuaeng akka ya boleh saya katakan peminta-minta dang taboto songo dia latar belakang sosial dan doh akka nguluna ale makin banyak ay didustiraan molo lewat kita sian baros neng madapoton huriat tahun sepanjang jalan gudang doa kahalak hubereng nama make topeng dohot na hudul-hudul molo pagi-pagi o molo mula kausian brigip laho olahraga hubereng do gudang ka hudul-hudul sepanjang dalani lau majalo-jalo do akamalau aledak kuta tapi nagabe hawan tapi ahana busi rupan dirupi ido namai nagabe hal positif na dia amang inang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ido makana tuntutan na dilehon ni tuhata tuhida na pinasahan ni tuhata tuhida di bagasan mingguan pohado kehidupan sosial cara pandang mulaho mengurupi akadongam. Ala memang kita adalah manusia yang hidup sosial, hidup yang berinteraksi dengan orang lain dan hidup yang membutuhkan pertolongan orang lain. Ido panna molota ida di bagasan turpukon odo nagabi salah satu syarat asaboi jupang nasida la siroha jala asaboi nasida sahat tutano kanan nabi narbaga-baga di debata alam memang posisi ni Israel di hatiai di bagasan pardala dobe alai neng sahan nama nasida tutano kanaan dan ini adalah pidato terakhir Musa. Allah memang pusat dan dipaluas di mata, jangankan menginjak, tapi Allah memberikan dia izin untuk melihat tanah Kanaan itu. Tapi Allah tidak mengizinkan Musa untuk memimpin bangsa itu. Alai gabi si Joshua do nalahu maguluhuni. Alai di pasahat di batama tu nasida sada aturan lain baru.
Sada syarat na baru. Asa sahat bang sowi tu tano na pinarbaga-baga di debata. Ima tano kanana na si topoton na sida. Ada syarat yang harus mereka lakukan ketika nantinya mereka sampai ke tanah Kanaan itu. Aha, gabi pasu-pasu ngulum. Bertindak adil dan sosial tua kadongambo. Tarlumubi tutolu halak. Tutolu golongan sosial yang memang ditekankan dalam firman Tuhan ini. Ikon urupanna jala jaga unang sampai di benda sida aka pangalahon na sosuman marado pun tutolu golongan on ahame na parjolo halak dagang bahasa Indonesianya orang asing. Isi do halak dagangon na di hatan di bata di Bagasan Tikyon. Ima halak na di luar di halak Israel. Molotung adong halak dagang halak asing na marsaor na mangolu di tonga-tonga ni halak Israel. Anong dung sahat na sida du tano Kanaan. Manang siya dia petahui na manadikon bagas na manadikon hutana. Mardomu na sida rap na sida marsaor dohot tamu. Jaga muna doi. Ido makanan dihita halak Batak. Saya didok na tua-tua tadu na jalo parbahul-bahul na bulun. Dan ido molo dong akata partamo ikut hobas laho manamuai akan aro tu bagasta. Aido huingot do na jolo pukutiki mangulu opung borus ya nomaku borus marmata do pung borus ya nomaku jebu na pala ngaya ora hujabi tao na pala jolo ni gereja HKBP ade nakka dairy hudul manongan ni mampe kopi ise na lewat dong maradia ko kopi jo ina ro minum kopi maradia kami na ro minum kopi moloro hela anak do anak konna roh ngaro parmiran, ngaro pardumai, ngaro parpakabar, roh arong do roti ro ina sampai ya do tulaku sudi tabu homa sudi goreho habis gulai habis tesi habis nong kopi inda me do pokudang buiso ngoni manang ise na ro tu jabuta manang ise na nang rohu bagasta leak kamu na sida mangan leak kamu na sida minum asa boy jalom muna akan adinggan sugut maradopuk kamu ini mana dua, olah mati mana? Ibad doko ni halak maagu anggo darung be manggorahami manginum rohamu manginum kopi. Darung me majuhami nongon rohamu minum tes. Rohamu mangalang roti na tabu, roti kaleng na tabu. Molo di halak hutakan na jul terkenal roti kaleng dagi. Roti kaleng inakan molo roti kaleng berarti hebat me. Boko roti kaleng tabu di inakan kongguan molinda tabu di imana jul. Alai imah tabu dah. Halak dagang, jaga muna do nasida. Asa boy nasida marlasi roha rap dohot tamu mangulu di bagasan. Labu unang orai hamu nasida. Jala iko bahenon muda do nasida gabe do ngambu. Makan halak Batak mangarat do. Halak Batak ibo todo mabahin dalan lahu mabahin akan adinggan buasa mangarato hamu na jula manginang alhaci do parnggulum muna di huta kan idu tahe alana di tempat tok akamatan na julu tugas di son dang ido buasa olo mangarato halak Batak ala marsikola dohot akka na asing mamulatung adong pe basa mangarato ko ala pelarian dua na julu amangin na anggoy memang adong do sarak datusi batikiaw di Batu Raja hampir sudi do ruas sudiki pangarato do jala satu ngaruasu bersaksi tiki nadi turton ALS neng tu Jakartahian dang tolak ongkosna otak di Batu Raja ma ibaturuninna itu dulu ale gabe halak na dinggan na sida ido makana molo dihita halak Batak
pangajaran di hita halak bata tersarupa di pangajaran di halak Yahudi yang memang tidak boleh mencelakakan orang asing. ICPI ikut gabe dongat tadui jala ikut urupat tadu nasida di bagasan ketidakmampuan nasida. Ima perjolo tu golongan ini. Napa dua hot di do debatado ikon denggan bahedo muat tu golongan ima akan nasomarama dadana nasopot marama dadana nasopot marina. Malah di bahasa Indonesia dikatakan anak yatim piatu yang tidak memiliki ayah dan bahkan tidak memiliki ibu. Ala memang molo anak yatim piatu digobar di anak yang tidak berdaya akan kehilangan orang tua yang menjadi perlindungannya. Kaum lemah anak-anak dang bui ala di bagasan hadiahi dang adong pola na olo laho parati-atihon alak na sumarama na sumarinap jiwa tu hamudo hati do molo suadong amana ditiki hak memeton na danagi anggi ku siapudan dan kita de bapak nak hola made na julu bapakku marmiam do ibara so ibote mana tangis halapatan na dang yatu si mana dan kita di mana marhiti foto do ita de mana odo bapakku dang dinikmati nasida songodido akan somarama somarimai dang dinikmati nasida marna tua-tua dang dinikmati nasida songodia tabona marbaba do marama nang pe gudang akan lau mengurupi alai boto hamudo beda do yang kehilangan bapaknya na tinggal hom mati bapaknya beda do ati dang inang beda syarat na di laut debata para tehon dadana na sopo somarama no somarina jala ikon persikolembu lehombu mangan jala ikon buato munasida rupi nasida napatuluhon tuak kena babalu buasa di dokot tuna babalu karena janda telah kehilangan kehormatannya. Janda telah kehilangan molodido edenina sonarion, hilang separuh nyawaku, hilang separuh hidupku indah. Ala memang dana julu dang pola mararga molo adong na mabalo. Hala di Arab kan sokodido, di dunia Palestina na julu, hala timur na julu tak berharga molo adong akka janda. Bodo diperjualbelikan on, bodo dibuaton gabe budak na tersarupa do hita halak batak, molo di hita halak batak, molo di dokon matian ama maponggol ulu, hilang kehormatan, kosong, hilang pelindung di tonga-tonga ninguluna, hacit. Jala iko berjuang do halak na baboluon laho panguluhot darah holat dirina ale panguluhot yang nakona apalagi simbol ni nama balu identik do itu napogus. Idoban na didok si Musa yang go golongan na tuluon jamot para tetehon urupi jala unang bahen akan nasudingkan dopak nasida. Amang inang na dia holangan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Para tetehon na golongan na tuluon sahat duduk di si Musa no taringo tungolu nasida pe ikon hangoluamu jala iko para tetombu. Nasa kasih pangaron nasida pe ikon lehonom nasida mangan tung so jadi jupang nasida lapar mana tidak boleh lapar. Mereka harus diberikan makan. Sedia ngoluna halak dagangi, sadia ngoluni akada danak nasomaramai, sadia ngoluni akada mabalui, imana didok ni ayat 10 sia 1 ayat 20 sadion.
molo manggotil ho dia kasih gotilan di haumam tinggal hon perbuena. Unang pasuda nasa na adong perbueni haumam alai nagabe bagian ni halak dagang doi bagian akadadana la sobor somarama jala perempuan na balu na punasai ido di bata molo diliok kamui jala di pasahat tabu na otiki gabe jabar nasida gabe bagian nasida ahama di hata di bata pasu ni di bata maho pasu ni di bata mangulum pasu ni di bata sahat dia kaulamu jupakoro akadadinggan di tonga-tonga di gulung ido di bata. Unang pasuda nasa parbue ni haumam. Unang bejukiti aka parbue ni hau jetunmu. Unang di diori hobe aka parbue ni aka dakana. Ingot. Bagian ni halak dagang doi. Bagian ni danak nasomarama doi. Doh bagian ni akan nababalu doi. Molo tungpe dilehoko akan adenggan dapok mudua ke pasu-pasu jala di de bata di bagasan terbuka buse sotung di pau tak kamu akan apogos. Hati-hati, jangan kita mau memperhutang bahkan memeras halak napogos ay masa dui. Jadi muluh na babalu ulos na salimut na digadihod do di manugot nyari laho adong modal na laho martiga-tiga parutungan partiga-tiga nima gabe si pangaron na alay boto hamudo molo dang laku tiga-tiga naon dang bui imana mabayar parutangan naon dang bui imana mabua ulosna ngaliyam ma na mabalui mulumudum di bagasan budari ala memang cuaca dingin perlu hiadu ulos laho menghangatkan dakola dirina ala menghangatkan dohod akayana konna di bata unang pangutangi jalai boto hamudo molo taida di 2 Musa bidu 22 ayat 10 satu ayat 20 ingot unang buat tamu akka perceparan doh bagian ni akan abogus nang pemarutang nasida hati-hati unang buat tamu unang masuhiamu bagasna lamapuan akka barang ni mana alani utangna las dorohaku ditutup pamareta pinjolon sebutamu pinjaman online 3 kali nomorhu dipakai halak lo meminjam jalan nomorhu guarhu dipakai gawi jaminan hea doang musoni au guarhu dipakai nomorhu dang bui hu ganti nomorhu ala mulai sian SMA odo nomorhu dang bui ganti okui Roman nung SMS Anda telah dibuat menjadi penjamin seorang yang bernama halap kita sudah halap batak dakutat dakuarra tolong sampaikan kepada dia agar segera mengembalikan utangnya kalau tidak hukum akan dihadapi di mana jadi aku balas Romuse tolong sampaikan ini mana aku balas harus sampaikan ujungnya telepon ai sido niku loh Bapak kan dibuat sebagai penjamin ini mana? Penjamin apa? Pinjaman online. Siapa namanya niku? Siapa? Saya enggak kenal. Ah, Bapak jangan bohong. Ini mana tuh? Bayi hau itu kuda muru kau. Jangan kau kasar. Anda tahu siapa saya niku? Tidak, ini mana? Ya sudah kalau enggak tahu. Nomor Anda juga bisa saya pakai untuk jaminan kalau saya minjam online niku. Ini nomor Anda kan niku? Oh iya, bisa saya buat niku. Hati-hati, masa enggak kalian verifikasi nah? Ala hidup permainan nasida.
Jana pinjaman online sonarion akan memang tidak terdaftar di OJK, sotung gabe terjerumus sabu. Godang duhala na terjerumus halani, pinjam 2 juta, alena cair 1,5 juta, HP naik ke paula konda 2 kali lipat. Itu tahe 2 kali lipat. Dengan masa tenggang 1 bulan. Dan paling panjang itu 180 hari, 30 bulan. Godang nggak terjebak kalani. Banyak orang yang terjebak kalani. Ya. Roma pamarentah tantu maing ditutup manuaing sudah akadeson. Aka pinjaman-pinjaman yang tidak legal. Sudah akan ilegali ditutup maing. Ya. Jalan dihita hati-hati manat tidak manginang. Jangan merampas kehidupan orang lain. Molo tumpe adong hutang di halat tuh. Alai unang gabe membuat barang na gabe jaminan barang na. Hati-hati. Dak kata koda hatani di patadon. Ala memang takaso didokon di 2 Musa bidu 22 ayat 20 tolu sahat 24 molo tung dirupa hona sida gabe mangangguhi nasida tuau saya tangi hoku doa kanggo aku nasida 24 didokon. Jadi marpiar-piar marimasu jala bunuhku habu marhide podang gabe mabalu jalma muda gabe anak makalumakan ia akai anak muda. Hati-hati. Hatani di batadon. Akan nama kepercayai akan yang mengamini aminilah. Pahima mula dong namaru tang tuho. Pahima dong kepeng na. Unang patibu-tibu bungana. Hati-hati. Unang mangulu hita alani hati-hati. Jangan menikmati kehidupan kemewahan kekayaan di atas penderitaan orang. Hati-hati. Baloson ni debata, jang modom debata, jaladang mian harta molo tung adong akan nasi songoni di bagasan guru na. Hati-hati ya bangina. Aisyah tokki dungguluon. Sa gudang-gudang dia pe arta na pinapungu-pungu molo tap topu parsahiton leung mago sude. Tetapi yang dikatakan Allah, bagaimana kita memberikan keadilan kepada mereka. Namanginang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ngulu tahun ikut kami pasu-pasu do tuah kahumaliang. Dang marlapatan saholan na marminggui alai tadigi-digi hakasasani halak. Dang lapatan rohita lahum mamuji debata alai dang denggak kita maradopon akadongata. Dang marlapatan lauhita tubagas ni debata alai dang sumak pangalahota maradopon akadongata tarlubobi makahasomi akadongata. Hati-hati, tidak ada itu. Idobanda didok debata di bagasan hatanai molo taida di Matius 7 ayat 12 didok do saluhut na pinangido ni rohamuna sibahen ni halak tuhamu ima bahenamu tunasida ai ido pabusatan ni patik di hata di akka panurirang. Bahasa Indonesia, segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Artinya manginang nadinggan diulahok kamu, nadinggan disuak kamu, nadinggan dogoti lompu. Alai molo sodinggan disuak kamu, molo sodinggan dan ditanop kamu, dang dinggan goti lompula. Itu hulah hukumnya. Alepos rohak wa banginang dihita karwas ni huria hagabepe jala lurah namar minggu di bagasan tikion dohot habuak kabanginang namar minggu secara live streaming pos rohaku dang pola ajaraku sodia hita mabai nadengan alai iboto hamudo akadadia nadengan diboto hamudo masuaton akadadengan iboto hamudo lau mangulahon akadadengan molo neng manggotil akadadengan tanom nadinggadi molo neng manggotil akanasuman tanom nasumani molo neng manggotil akan lasiroha tanom lasirohe maradopo kadongamu dang moru hamorauta molo laho mangurupi akadongatan apogus. Amin. Maunya tema Tuhan debata amanami di bagasan anakku Tuhan Nabi Yesus Kristus Tuhan Nabi.
Mauliate diramotiho didonganiho jala totong dilehko lasiroha marhite-hite habisuhon gajang nyumur dohot haguguun di palwaso hami rap marsaor di bagasan tikyon ali Tuhan rap dohot dongan nami sa porsiam dilioko Tuhami perjabaran nalomak dohot akasila siroha bui hami manangihon hatam na badia imataringot tu hatam na madok asa bahenon nami maakanadinggan jala gabe pasu-pasu hami tua kahalak dagang tua kada anakku na somarama na somarina tua kada mabalu asa lehonon nami Tuhan mangan nasida parsikalahon nami akada danak na sopot somarama somahira gabe parbahul-bahul na bulun gabe pasu-pasu gabe pangurubi ala gudang ni pasu-pasu na di jalo hami mauliante di paingot ho hami Tuhan ala pasu-pasu dada holan tu diri nami saping alai pasu-pasu dilehoko tu hami asa dipake ho ngulu namion parhitiambo pasahaton pasu-pasu na di jalo hami tu akadungan nami na pugus tudak dana na somarama somarina doho tu akan na mabalu Tuhan pakingulu namion asa toto kami paraton hatam na barita na uli marhite-hite akapabahenan nami na dinggan asa una kolasi panangi-nangi hatam na badia aledang parsidohot tabi mangulahoni alay asa parsidohot tabi mangulahon hatam na badia parbuwe ni barita nauli na ditanghihok kami di bagasan gulo namion posroh nami pargugui pake parar gulo nami Tuhan dung haluar hami siap bagas joromon manang didiape hami mangalaka jalah tuah kadungan nami na adong di lapung nami na ditatap kami na diidahami Tuhan pargugui hami lau mangrupi akadungan nami ali Tuhan moliate ma di pangaramo tiombo di panarim di bagasan ngulu namion di tangyakok kami akka namarlasiroha akka namarulang tahun dohot namarulang tahun pardongas saripion di bagasan minggon moliate ma Tuhan pasahatom muma sada umur nagajang dohot lasiroha tuah kana marsaribe pasu-pasu ma Tuhan ngulu na sida di umur nagajang nan ilehombo paki ngulu na Tuhan asa totong gabe pasu-pasu tuah kadongan na humaliang aka naniulani tangan nami aka yanakod nami keluarga na tua-tua nami haanggi iboto nami na di luat na daw dohot na jok si hami pasu-pasu matutong ali Tuhan akan namarsahid dohot akan na dibagasan pemulihan talumubi akan na tua-tua nami lansia na adong di tonga-tonga ni huriamon naso adong begogo na sida mangalak karo tu bagas joromon alay dang gabi makurangi holong na sida mamuji pasangapom guarbo marhite-hite parmingguan live streaming di bagas jamu nabi Tuhan pargugui na sida dihatuaw na lehon hamalumon tu akan namarsahid pargugui inanami si tua der boru siahaan nang mangadupi operasi di bagasan mingguon pargugui totong inanami na tua-tua nami nyonya si tua lubis boru siahaan nanwaing dirawat di rumah sakit Dustira
asih maroham ali Tuhan. Ali amang nabasa pasu-pasu totong huriamon marhiti-hiti akan naposom nanaing patupahor rapot padita hatopan di tingkat pusat na marpungu di akka wilayah-wilayah Hobartu distrik nabe talumobi di distrik Jabarteng Dion na sugot sahatu hari Jumat patupahor rapot padita lehon habisuhon tuakan naposom tarlumobi tuuluan di tonga-tonga ni huriam laho maputuson akan nadinggan tu aka pakobasion di tonga-tonga ni huriam dohot laho mamilit ketua rapot padita periode 2021-2025 asih maroham ali Tuhan. Ali amang dinalau mulak pehami pasu-pasu ramoti hami di perdalanan padau hami sianak keparmaraan jalatu dia pe hami mangalaka ali Tuhan sahatu tangamu mahu pasahat tami daging dohotot dinami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus asih maroham jaloma tagyang namion. Amin. Kadongan tapasahat ma peliata tuadupan di debata pelian namar boho dohot pelian pembangunan 2 di bagasan Tikion Maredehita. Tatangyak ko mapeliat tatu debata martang yang bahita. Ali debata amanami na di banwa gijang hodo harwan di saluhut selelehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Kupasahat hami ma siyan na nilion mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasiang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite toddim. Asalam hutadda hami godang nis lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana nilehon mi toni roni pamataku osadohot gogoki roni saluhut artaku upasahat itu naso usatokuro. Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhame sadarion hanguluan siapare, se sama dosa nami, songon pane sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tokihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dohot hagogon roni hasangaon saleleng nileleng Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatabau. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Shalom, oras madihita, saluna. So tong lupa hitang kamanginang,